Dale, Y salame. ahí, Claro que sí. por allá quiere. O por allá. O por allá. Acá está, pero... Ah, acá viene la nieve. Mamasa, mamasa. Ah, esto va a durar poco. Esto va a durar poco. Porque vamos a morir antes. ¿Arranca o no arranca? Mira esto si tiene huevos. Al saltar el tronco, bien, Diegoño. O sea, vamos al tronco, vamos al tronco. Ah, bueno. Te picó, ¿no? Te picó. Saltalo. No sea boludo. ¿Qué haces, tarado? ¿Qué haces? ¿Me explicas qué haces? Para mí es un buen momento para una vuelta carnero en el aire. No, hay que saltar el tronco. Ah, vos estás loco. Derecha y saltá. Bien pedo, no voy a rayar mi tabla. Estás loco vos. Olvidá. Esto era para que vos. Ok, conozco. Tiene que saltar el otro tronco. Mira. Dale, conozco.